Nyob zoo na sawv daws, hnub no kuv yuav coj peb sawv daws los mus saib es lawv cov hluas no muab mov nplej tshiab na yom. Xyoo no peb ua tau nplej zoo heev na, nplej pw tas rau hauv av thiab peb yeej tag cai tias peb yuav mus pw hlais nplej no, peb cov nplej pw tos peb na yom. Tam sim no ces peb tab tom muab mov nplej tshiab os, tiam sis mas ob niam txiv xwb ceeb ceeb laj muab kom txaus lawm ib seev ib noj na yom. Ces coj ob peb leeg phooj ywg uas yog Phab Maj na yom tuaj nrog wb hlais na yom. Nws tuaj nrog wb hlais es wb thiaj muab txaus wb noj na. Tom no mas yog niam tais thiab dab laug ob tug tab tom npaj es qhov chaw uas peb yuav ntaus nplej na yom. Kuv ces muaj naj thij thaim xwb os, kuv tsis muaj naj thij ua dab tsi vim tias nws kub heev na. Hnub no mas peb tuaj mas tshav ntuj kub tshaj plaws na, kub es yeej los tawm tsis tau hauv lub ntxoov ntxoo no mus qhov twg na. Es cov phooj ywg, yog nej sawv daws leej twg twb ho ua mov nplej tshiab ua qab li cas los xam maj comment lossis coj los tham qhia peb tau na. Tam sim no tab tom npaj hais tias yuav ua lub chaw ntaus li cas na, vim hais tias peb xav hais tias peb yuav ntaus peb xwb no, tiam sis saib saib peb puas muaj peev xwm ntaus txaus peb noj. Qhov no yog tab tom npaj qhov yus ntaus los kom nws thaiv cov nplej txhob dhia dhau sab nraud na yom. Tus txiv thiab niam tais thiab dab laug lawv ua, kuv ces muaj naj thij saib nkaus xwb. Tam sim no tab tom ntaus, ntaus cov nplej nplaum dawb na yom, nplej nplaum dawb nplej nplaum liab ntawd na. Lawv sawv daws ntaus ua, kuv kuj muaj naj thij saib. Nej txhob xav tias ua cas nws yuav nkees ua luaj, vim tias kuv xav xav khaws video no rau sawv daws saib tias kuas peb yuav laib ua ntej uas peb yuav tau ib pluag mov nplej tshiab qab peb khwv npaum li cas na. Nej saib peb siv peb cov phooj ywg uas mab nyas Phab Maj na yom, coob leej tsib leeg hlais ho peb ntaus na, saib hnub no peb yuav ntaus dab tsawg seev os. Ntaus na, koj txiv rau siab ntaus, ntaus hnub no peb thiaj laib mov nplej tshiab noj na. Tom qab tod yog kuv ob tug me nyuam na, kuv ob tug me nyuam mas nws yeej me ntsis txhob txhob pob thiab os. Peb ntaus ntaus tas no twb yuav tas su, yeej ntaus tsis tau laib ntaus pes tsawg vim tias tshav ntuj kub heev na, yeej haus dej tag ob peb pob taub dej los yeej ntaus tsis tau nplej li na. Muab pauv rau kuv niam ntaus lawm, vim tias ob tug ntaus tsis tau, koj saib peb ntaus yuav luag ib tas su peb ntaus tsis tau nplej na. Peb ntaus tsis tau ces ua siab muab yaj muab yaj muab yawm es yuav coj mus tso tsheb ntaus no, txiav txim siab li ntawd. Es muab cov no yog nplej nplaum dawb na yom. Peb ntaus tsis tau no peb muab khaws, hnub no yog hnub thib ob peb muab coj los thauj los ntaus pem tsev no, pem tsev no yom. Txiv thiab dab laug ob tug tias ob tug ntaus tsis tau no yog kuv niam thiab kuv ntaus no. Tshav ntuj kub dhau, ntaus tsis tau, kuv txawm xav tias ua cas yuav kub ua luaj no, kuv tab tom yuav mus nrhiav ib lub kaus mom los ntoo rau, vim tias kub dhau, xav noj ces kuj yuav thev thiab ua nrhiav kaus mom ntoo rau. Kuv niam na, kuv niam twb hnub nyoog laus los nws kuj ntshai tsam peb tej me nyuam tsis tau noj na yom, nws sib zog ntaus nrog peb ntaus li thiab na. Thaum peb muab ntaus tag ces kuv tus txiv thiab dab laug ob tug los yaj, yaj tas es muab cov niag sab tom ntug na, nws haj tseem muaj cov niag npluag na yom, rov qab muab coj sib xyaw ntxaws no nws rov qab coj yaj ib lim. Yaj tas ces peb yuav muab yawm cia. Tag nrho peb cov nplej peb ntaus los kuj laib muaj ntshe tsib rau seev thiab os. Peb yuav muab sib faib, faib ib qho rau kuv tus txiv wb hov, muab ib co rau niam thiab dab laug lawm na yom. Tiam sis cov nplej no yog niam li os, niam li os, tiam sis mas wb yeej mus ua tug thiab. Yus niam cog ces yeej thooj nkaus yus li xwb yom. Tam sim no es tau lub mus klooj txawv txawv no yog kuv tus me ntxhais me me aib thaim na, nws tsis txawj thaim na yom, nws tsis txawj thaim thiaj li ua rau peb tsis pom tom tej na. Peb yuav ntim tag ces peb yuav mus tsev, yuav mus tsev peb xav maj ntaus ib hnub tsaus ntuj, hnub no hnub thib ob na, neb ntaus ntshe muaj tab ntawm sawv ntxov los txog ntua tam sim no peb yuav mus tsev no hnub twb qaij pas mas ntshe peb mus ntaus 4 moos ntawd na. Video no yuav tag li no xwb os, es tag kis yog tias muaj kib cas ces wb mam rov qab thaij ua EP thib ob na, es no yog EP thib ib os. Tag kis peb kib thiab peb coj mus zos es peb coj los ua noj qab li cas no mam li rov qab ua rau nej sawv daws saib na. Es sawv daws nyob zoo os.